Konkorrente númeru 7, Natalino Ximenes Smith. Oke, la. Tuir fali konkorrente númeru 8, Romário DLS da Silva. Tuir fali konkorrente númeru 9, Maria de Lourdes. Konkorrente númeru 10, Valdomar C. Saldanha. Konkorrente númeru 11, Genisia Febriana Martins. Konkorrente númeru 12, Cidália B.A. Soares. Konkorrente númeru 13, Tânia C.D.C.S. Pinto. Konkorrente númeru 14. YouTube ka? Bro. Nilsa Borja da Costa. Konkorrente númeru 15, Liliana Fernandes. Bele ka? Di'ak, telespetadores TV, no audiénsia tomak, ne'e maka konkorrentes na'in 15 ne'ebé sei ohin tuir iha parte meias finais, atu nune'e sei ta'es fila fali hodi hakat ba iha faze grande finál ne'ebé sei hala'o iha resintu Palásiu Prezidénsia da Repúblika. Tuirmai, ha'u konvida kedas, ho respeitu, ekipa de júri, mana Aida Soares. Ita hotu basa liman ba ekipa de júri. Maun Kito Belon. Ita basa liman ba maun Kito Belon. Ikusliu, maun Mito Preta. Basa liman maka'as ba iha CZD nian. Di'ak, molok atu konkorrente ho ekipa de júri sei bá tuur, ha'u entrega kedas ba maun Kito Belon atu check sound. Atu koko mic. Komesa ona tu. Observadór, deskulpa, observadór Teodoro. Di'ak, ha'u entrega kedas ba ekipa de júri, maun Kito Belon atu check sound. Trocar livro. Tira, Testing, check. Testing, halo? Oke. Testing, check. Testing. Ya. Oke, loos ona, ha'u husu ba ekipa de júri atu dirije diretamente ba iha fatin ne'ebé prepara tiha ona ba júri, iha palku. Obrigada. I mós ba konkorrente sira atu fila ikus ba fatin atu nune'e tuir fali. Bolu tuir fali. Basa liman maka'as ba konkorrente 15, i nune'e mós basa liman ba ekipa de júri. Telespetadores TV no audiénsia tomak, ha'u respeita kalan di'ak dala ida tan. Ha'u dala ida tan benvindu ba iha Festival Nasionál Arte no Kultura Prezidénsia da Repúblika tinan 2020. Festival Nasionál Arte no Kultura Prezidénsia da Repúblika tinan 2020 realiza ho inisiativa husi Kaza Sivíl Prezidénsia da Repúblika, objetivu atu konkretiza konviksaun no kompromisu Prezidente da Repúblika nian ba hametin no haburas prinsípiu no valores kultura Timor nian. Mehi Prezidente da Repúblika nian maka atu haree sosiedade ida moris iha país Timor-Leste ho nia identidade rasik. Festivál ne'e realiza liuhusi servisu hamutuk entre Kaza Sivíl Prezidénsia da Repúblika ho instituisoens relevantes, hanesan Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Saúde, Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria, Sekretaria Estadu Arte no Kultura, Sekretaria Estadu Juventude no Desportu, no Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Festivál Nasionál Arte no Kultura Prezidente Repúblika tinan 2020 hala'o liuhusi kompetisaun múzika rezisténsia, Furak, thank you. Solo vokál no dansa tradisionál. Eventu ne'e hotu ho objetivu atu enkoraja foin-sa'e sira hodi buka hatene no promove múzika rezisténsia Timor nian, afirma valór rezisténsia, nasionalizmu no patriotizmu luta na'in libertasaun nasionál nian. Ne'e duni, molok atu hahú, ita basa liman maka'as ba iha Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika ho instituisoens relevantes. Di'ak, tuirmai, ha'u hakat kedas ba iha faze kompetisaun meias finais ba kompetisaun múzika rezisténsia. Tuirmai, ha'u konvida primeiru ho konkorrente númeru 1, João Paulo dos Santos Amaral, númeru konkorrente 15. Nia sei kanta múzika obrigatória, Maubere Ebrumin, i múzika eskollida, Nonoi Dobe Fut. Ba ekipa do júri no observadór mais respeita, ida-ne'e maka konkorrente ho númeru sorteiu 1, João Paulo Amaral. Ita hotu basa liman. Di'ak, liman maka'as ba konkorrente primeiru, João Paulo. Ai, tem um, bro. Ai, tem um, tem. Entaun, husu ba ita basa liman maka'as. Maibé ha'u hakarak hatene ba, ha'u hatene ba asistente audiénsia tomak ne'ebé ne'e. Kuandu konkorrente, hakarak basa liman kuandu konkorrente tama, i basa liman kuandu sira kanta uitoan mak basa liman. Tanba ita-boot sira basa liman klaru ne'e, às vezes mengganggu uitoan konkorrente nia konsentrasaun. Di'ak, tuirmai ha'u entrega diretamente ba ekipa do júri, ha'u fó ba mana Aida Soares, atu hato'o komentáriu ba iha ita-nia konkorrente primeiru. Múzika ne'e la bom. Dekor ne'e. Ya. Ambiente ne'e dala ruma be. Oh, di kalan ne'e, agora atu dekor susar tu. Ha'u bolu parabéns ba nia aprezentasaun sira hotu. Atu ko'alia iha situasaun. Iha ha'u-nia múzika obrigatóriu. Ah, sin, sin. Mas, o atu iha ha'u-nia múzika obrigatóriu, o atu furak tebes. Ha'u-nia aprezentasaun furak, kone lia ne'e, iha obrigatóriu ne'e, ha'u loke iha tripulasaun, iha, inkluzivu, todos ne'e, todos, falta esse. Mas maioria, múzika obrigatóriu, ou aprezentasaun. Ba iha múzika eskolla, foi muita fortaleza. Pasiénsia, mas múzika obrigatóriu, múzika eskolla, anu kanta, husi primeiru, ta'uk ka lae? Sente ta'uk uitoan ka lae? La ta'uk, tanba la dekor múzika, eh? Se ba oin, tenke dekor múzika, kuandu aprezenta karik, tenke fokus, kuandu karik, mas tenke fokus, ita aprende di'ak, para ita aprezenta saúde, né? Ita múzika obrigatóriu ba kanta, ita aprezenta di'ak, ita. Oke, parabéns, também. Ne'e liu, ne'e liu, ne'e liu. Ne'e liu. Apa, eskolla obrigatóriu ne'e? Múzika obrigatóriu ne'e, ya. Mas depende, kandidatu sira, sira, sira terbaik ne'e. Di'ak, di'ak, mai ha'u. Vokál múzika, obrigatóriu, kapás. Fiorella Mota Cepeda. Agora mesak lian di'ak. Ne'ebé sei kanta múzika obrigatóriu. Obrigatóriu sira la falla, eskollida sira la falla. I múzika eskollida. Tanba sira pernah kanta ona múzika obrigatóriu, sira pernah kanta tiha ona. Konkorrente ho númeru sorteiu 23. Nia laran. Sampai. Parabéns, dala ruma ona ne'e. Nia sini tes sih. Quantos anos de vida prenderá outras vidas numa luta desigual? Eu quero vencer. Sei porque eu vivo com o coração em pedaços. Sobre os corpos dados, uma nação quero erguer. Maubere. mais querer seria alguém. Se morrer a sofrer, clamando vitória. Se morrer a sofrer, viva Timor. Maubere por mim, Maubere por todos. Jamais ninguém seria alguém. Se morrer a sofrer, clamando vitória. Se morrer a sofrer, viva Timor. Se morrer a sofrer, clamando vitória. Se morrer a sofrer, viva Timor. Motorbike. Mai demais, é. Balun moris é tão riku. Balun moris é tão ki'ak. Maibé ne'e la lori. Sira hotu rai-nia leten. Ita-nia loron boot. Sei la iha ita-nia okos. Ne'e duni ha'u-nia belun. Ohin ita sei hamutuk. Se moris ne'e fó dame ba malu ba. Wainhira mate hotu ona. Se moris ne'e fó dame ba malu ba. Wainhira mate hotu ona. Obrigada. Di'ak, basa liman maka'as ba Fiorella Mota. Em qualquer posição. Teknisi mós di'ak. Tuirmai entrega kedas ba ekipa de júri, ba iha maun Tubelo atu komentáriu. Bele fuma. Bele fuma ne'e. Ok, di'ak, obrigadu. Fiorella, boa noite. Fiorella, múzika Obrigatório Mover por Mim. Em geral, di'ak hotu, maibé iha pronúnsia balu ne'ebé ke ita dala ruma haluha tiha, iha letra S, S ne'e ita dala ruma la ruma mós. Outras vidas. Em geral, di'ak, se bele, outras vidas. Outras vidas. La estabil. Em geral, ne'e di'ak. Ne'e furak loos, ne'e le. Tenke halo estabilidade. Ida-ne'e de'it, múzika eskollidu, ne'e la iha problema, di'ak. Parabéns ba ita-boot. Obrigada. Ita-boot bele liu faze ida-ne'e karik, tenke aprende liután. Obrigadu. Di'ak, basa liman ba konkorrente númeru 2, Fiorella Mota Spek. Tuirmai, telespetadores TV no audiénsia tomak, tuirmai ha'u bolu konkorrente númeru 3, Eliadora P dos Santos, ho númeru konkorrente 26. Ba ekipa de júri, ne'e maka konkorrente númeru 3, Eliadora P dos Santos. Ita hotu basa liman. Tantos anos de vida prenderão outras vidas numa luta desigual. Eu quero vencer. Sei porque eu vivo com coração em pedaços sobre os corpos tombados. Uma nação quero erguer. Maubere! Jamais ninguém seria alguém. Se Maubere a sofrer, clamando vitória. Se Maubere a sofrer, viva Timor. Maubere por mim, Maubere por todos. Jamais ninguém seria alguém. Se Maubere a sofrer, clamando vitória. Se Maubere a sofrer, viva Timor. Se Maubere a sofrer, clamando vitória. Se Maubere a sofrer, viva Timor. Avante! Kontinua. Tidak ada tistel. Cara viras ne'e malu osar, bro. Musik ne'e di'ak, aturan ne'e di'ak. Ha'u hakarak kaer ba fitu. Maibé dolo liman la to'o. Ha'u hakarak semo aas tebes, maibé susar tiras la naruk. Dansa rai ne'e laiha justisa. Balu riku, balu kiak. Balu moris, selu susar, selu kiak ho ema nia kole. Rai ne'e nia moris oinsá loos, la fó di'ak ba ema hotu. Iha de'it ódiu iha laran moras, no dame. Nu'udar manu lori rekadu, kadetik ha'u-nia lian. Habadak netik fituk no fulan, hasai todan toman. Rai ne'e nia moris oinsá loos, la fó di'ak ba ema hotu. Iha de'it ódiu iha laran moras, no dame fó di'ak. Boa, boa. Pedro Santos. Ne'e demais. Ha'u entrega tempu ba ekipa de júri, ba iha momentu frente, atu hato'o komentáriu. Boa noite, Leonora. Boa noite. Ok, tanba ida-ne'e nice, jadi júri tenke buka imi-nia kesalahan sira-ne'e, depois hanoin kona-ba imi, atu tanba imi sira-nia klien di'ak hotu de'it. Tapi ami tenke buka ne'ebé mak ida la di'ak, hodi fó-hatene ba imi. Se ami gaba-gaba nafatin, kalau sira enten buat di'ak hotu, termasuk kalau ternyata la tama kan, akan bingung juga. Ne'ebé, atu tenke kekurangan ne'e. Ó-nia power ne'e di'ak, só ke tenke hatene kaer mic. Ya, hodi bele selae, nia datar de'it, ne'e kan? E depois nada tinggi kadang iha múzika obrigatóriu, nada tinggi kadang la to'o uitoan, atu sa'e la to'o. E depois tenke atur penghayatan ho dinamik, selae overacting maibé kontrol lian la hetan. Ya kan? E depois akan muncul datar mak iha ne'ebá. Power nakonu tapi datar de'it, ya kan? Ekspresi di'ak ona. Cuman kostum ne'e mak tenke maksimal tan. Kostum mak tenke maksimal tan, kalau menurut ami ne'e seidauk maksimal kostum ne'e kan. E depois, iha nada fungsi derrepente múzika obrigatóriu nada iha vivat, vivat mor, ne'e kan nada letra langsung tun kadang nakdoko. Tanba ó hakat nia power, biasanya kan nada tun, ita halo power maka'as nia fals atu sa'e fali. Ya. E depois múzika iha eskolhidu nian, kanta tenke uza tilun, hodi ó bele rona monitor ida sai ne'e ho ó-nia lian ne'e han malu ka lae. Tenke hanesan ne'e. Labele vokál boot liu fali monitor. Ne'e para ema rona enak. Bukan kerasnya, tapi enaknya. Ne'e kan? Ne'e la hanesan ya. Power ema hotu bele power, ha'u para fila to'o ne'ebé konforme ha'u, maibé enak ka lae. Ne'e. E depois, iha liafuan balu ne'ebé mak kadang nada balu fals. Ne'e ohin ha'u nota hela iha ne'ebá. Ho tan dala ida tan kontrol mic. Ó halo improvizasaun ne'e tidak masalah. Só ke mak ne'e, bele mempertanggungjawabkan ó-nia improvizasaun ne'e ka lae. Kalau ó sei maka'as liu, ó hatene kaer mic, nia enak. Tapi kalau ó kaer maka'as, nia maka'as liu tiha, nia tilun power mak maka'as. Jadi, forte tapi datar. Ne'e, ha'u ulang lagi. Tenke buka ne'e enak ne'e, la'ós nia power ne'e. Ne'e, apa ne'e, budak. Obrigada. Obrigadu, Leonora. Ya, telespetadores TVE, no audiénsia tomak. Tuirmai, konkorrente númeru 4, Remígia Costa Neves. Ho nia númeru konkorrente, 42. Ba ekipa de júri, tuirmai, konkorrente ho númeru 42, Remígia Costa Neves. Ita pasa liman. Júri siak nang. Wih, ne'e bonita tuan. Sin, manis. Ne'e manis. Oh, oh, oh. Para, vou bile. Dos anos de vida. Aprenderá outras vidas. Numa luta desigual. Thank you, Victoria. Eu quero Live ela. Share link ne'e. Sei porque eu vivo com coração em pedaços. Sobre os corpos tombados, uma Ai, heran ne'e. Agora tá orando a bicicleta. Em pedaços sobre os corpos tombados. Uma nação eu erguer. Vou ver por mim, vou ver por todos. Jamais ninguém seria alguém. Vou ver a sofrer, clamando vitória. Vou ver a sofrer, viva Timor. Vou ver por mim, vou ver por todos. Vamos, vamos. Oi, dada bisi. Buat mana los mana nih? YouTube ne'e di'ak, mas ita la hatene, ema na'in hira mak nonton ne'e. Music. Kontinua, Ale, kontinua.